Herkese merhaba, ben Merve Özkaynak. Bu videomda sizlere kullandığım fondötenlerle ilgili tecrübelerimi anlatmaya çalışacağım. İlk tanıtmak istediğim fondöten Tom Ford'un Traceless Perfecting fondöteni. Bu 15 korumalı bir fondöten, 15 güneş koruması var. Şimdi merak edeceğinizi düşündüğüm birkaç fondöteni cildimde denemek istiyorum. Umarım kamerada da etkilerini görebilirsiniz. Bunun için ilk olarak ben bir bantımı takayım ve Tom Ford'un şu Traceless meşhur Traceless Perfecting fondöteni bir deneyelim. Bu fondöteni aslında ben satın almadım. Çok merak ediyordum. Satın almadan önce de denemek istedim. O yüzden yanımda ufak bir daha önceden bitirmiş olduğum bir kremimin kabını götürerek satış danışmanı arkadaşın içine koymasını rica ettim. O da sağ olsun beni kırmadı. Çok iyi bir tecrübe oldu benim için. İyi ki de denemişim. Denemeden satın almamışım. Şimdi öncelikle ben size bir fondötenden bahsedeyim. Kendime ufak notlar aldım. Arada oradan da bakıyor olacağım. Tom Ford'un bu Traceless Perfecting fondöteni aslında tüm cilt tipleri için uygun. Biliyorsunuz benim cildim karma. Alnım, burnum ve çenem gün içinde fazlasıyla yağlanıyor. Buna rağmen ben de son derece cildime oturdu. Cildim fondöteni kusmadı. Bunu söyleyebilirim. Likit bir formu var. Orta kapatıcılıkta ama her fondötende olduğu gibi eğer 2 kat sürmek isterseniz tabii ki kapatıcılığı yüksek kapatıcılığa çıkartabilirsiniz. Ama bence orta kapatıcılıkta gayet tatmin edici. Cildimdeki ufak daha önceden kalma sivilce izlerini kapattığını gözlemledim. Birazdan cildimin sol tarafına da uygulayacağım zaten. Faydaları bu fondötenin güneş koruması sağlıyor. Dediğim gibi 15 koruma faktörü var içinde. Cildi nemlendiriyor. Buna kesinlikle katılıyorum. Gerçekten cildiniz gün içinde hiçbir şekilde kurutmayıp cildinizi nemli tutuyor bu fondöten. Cilt tonunu eşitlediği söyleniyor. Benim çok fazla cilt tonu eşitleme ile ilgili bir sıkıntım yok. O yüzden hani o konuda bir şey söyleyemeyeceğim. Ama cildimin rengi oturdu mu? Gerçekten oturdu. Bitişi tamamıyla ışıltılı saten bir bitiş. Mat bir bitişi yok. Uyguladığımda da zaten göreceksiniz. Hele de 2 kat uyguladığınız zaman hepten ışıltılı bir saten görüntüsü sağlıyor. Bu fondötenle ilgili tecrübem, bir gün kullandım bu fondöteni. 2 numara Ivory rengini ben kullandım. Cildime uyum sağladı rengi. Cildimde kesinlikle ağırlık yapmadı. Dediğim gibi içinde vaat ettiği nemlendirme vaadi olan nemlendirme şeyini gerçekten gerçekleştirdi. Şimdi isterseniz bir deneyelim. Yüzümün sağ tarafına uygulayacağım bu fondöteni. Tom Ford Traceless Perfecting fondöteni cildimin sağ tarafına uyguladım. Bu arada bu videoda ciltteki duruşunu olabildiğince net görebilmeniz için ikinci bir kamerada kullandım. Umarım faydalı olur. Şu anda cildimin sağ tarafında ve burnumun tamamında bu fondöten var. Dediğim gibi çok mat bitişli bir fondöten değil. Aslında ışıltılı bir fondöten. Cildinizde ağırlık da yapmıyor. En önemlisi bu. Siz beğendiniz mi duruşunu? Yorumlarınızı bekliyorum. Clinique Even Better fondötenle devam ediyoruz. Bu fondöten aslında tüm cilt tiplerine uygun olarak üretilmiş. Ama benim tecrübem bununla ilgili. Karma bir cilt olmama rağmen ben de çok fazla mat durdu ve cildimi çok fazla kuruttu. Bununla beraber sivilce oluşumunu da tetikleyen bir fondöten oldu. Vaat ettiği aslında cilt tonunu eşitlediği artı kahverengi güneş lekelerini kapattığı vaat ediliyor. Benim cildimde kahverengi bir leke olmadığı için o özelliği ve vaat ettiği şey hakkında bir şey söyleyemeyeceğim. Fakat 4 ila 6 haftalık bir kullanımda da düzenli olarak kullanırsanız bu lekeleri tamamen iyileştirdiğini söylüyor. Ama dediğim gibi benim tecrübem renk seçiminde çok zorlandım. Cildimi çok kuruttu. Mat duruşları sevmeme rağmen çok fazla mat durdu ve cildimde sivilce yaptı. Son zamanlarda oldukça popüler olan Rimmel London'ın Wake Me Up fondöteniyle devam ediyoruz. Bu fondöten gerçekten son zamanlarda çok popüler oldu. Tüm bloglarda ve vloglarda çok önerilen bir fondötendi. Ben de tabii ki hemen koşarak satın aldım. Fakat tabii dediğim gibi ciltten cilde göre her zaman fark var. Kimisi çok beğenir, kimisi beğenmez. Ben de sanırım o biraz beğenmeyen grubundanım. Çünkü bu fondöten bence normal ve kuru ciltler için gerçekten çok uygun. Fakat yağlıya dönük karma ve yağlı ciltler için hiç uygun değil. Bununla beraber eğer sim sevmiyorsanız bu fondöteni hiç sevmezsiniz çünkü içinde simler var. Cildim zaten yağlı olduğu için, zaten parlayan bir cilt olduğu için bir de bu içindeki simler beni gün içinde resmen bir disko topuna döndürdü. O yüzden bu fondötenden ne yazık ki ben çok memnun kalmadım. Renk seçiminde de çok zorlandım.
Bu fondöteni aldığımda yazındı. Cildim bronzlaşmıştı ama nasıl olsa kışa doğru cildim açılacak diye en açık rengi Ivory'yi satın aldım. Tabii ki yazın cildimde çok fazla açık kaldı ama şimdi yavaş yavaş cildim açılmaya başladığı zaman da açık değil fakat turuncu bir şekilde duruyor cildimde. O yüzden bunu çok sevemedim. Orta bir kapatıcılığı var. Kapatıcılığı gayet güzel. Cildinizi nemlendirdiği doğru. Hiçbir şekilde cildinizi kurutmuyor. O yüzden dediğim gibi benim cildim karma olduğundan cildim bu fondöteni kustu. Bununla ilgili tecrübelerim de böyle. Sıra geldi NARS Sheer Glow'a. Her şeyden önce bir kere ben NARS'ın bu pompasız şişelerini hiç sevmiyorum. Çünkü ürün kaybı çok fazla oluyor böyle şişelerde. Bir de nedendir bilmiyorum. Bu NARS'ın kapaklarının mat olması yüzünden şu pis görüntü de hiç hoşuma gitmiyor. Konuyla tamamıyla bağımsız biliyorum ama söylemeden edemedim. Bununla beraber bu tabii çok açık bir ton. Bunu özellikle çok açık almıştım. Sheer Glow adından anlaşılacağı gibi bitişinin daha böyle glow ve saten parlak bir görüntü olmasını bekliyorsunuz. Ama bence bu fondötenin bitişi tam olarak mat da değil, saten de değil, tam ortası böyle kadifemsi bir duruşu var. Bence orta kapatıcılık sağlıyor. Hatta bende ortadan biraz daha az kapatıcılık sağladı diyebilirim. Daha orta kapatıcılığa getirmek için 2 kat uyguladım. Biraz cildimi kuruttuğunu aslında söyleyebilirim. Aslında şöyle çok ilginç. Cildimi kuruttu fakat yağlı bir karma cilt olmama rağmen de gün içinde de çok yağlandırdı cildimi. Yine gün içinde pudra ile dengelemek zorunda kaldım. O yüzden bu daha çok normal ciltlere uygun diye düşünüyorum. Böyle yağlı ve karma ciltleri gün içinde parlatabilir. Ama son duruşu, bitişi gerçekten güzel. Eğer kadifemsi bir bitiş seviyorsanız NARS Sheer Glow'u da sevebilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi sıra geldi MAC'in en çok satan fondöteni Face and Body'ye. Face and Body'de ben C2 rengini kullanıyorum. Öncelikle şunu söylemeliyim ki bence bu fondöten daha çok normal ve kuru ciltlere uygun. Karmaya dönük yağlı bir cilde sahip biri olarak şunu söyleyebilirim ki gün içinde zaten çok az bir kapatıcılığı olduğu için ve bitişi tamamıyla saten ve ışıltılı bir saten olduğu için zaten yağlı olan cildiniz fondötenin de bu ışıltılı saten bitişi özelliğiyle 2 kat daha fazla parlak duruyor. Ama buna rağmen bunu bilerek zaten satın aldım aslında. Eğer ben bu fondöteni sürerim, üzerine de gün içinde transparan pudramı uygulayıp gün içindeki yağlanmamı kontrol altına alırım diyorsanız gerçekten yapısı çok çok fazla hafif, cildinize hiç ağırlık yapmayan bir fondöten. Suya dayanıklı bir fondöten. En büyük özelliği hem yüzünüzde hem de tüm vücudunuzda kullanıyor olabilmeniz. Zaten o yüzden ismi Face and Body. MAC Face and Body'nin 2 boyu var. İsterseniz ufak boyunu alabilirsiniz. İsterseniz de büyük boyunu alıp bacağınızla, kolunuzla ve dekoltenize de uygulayabilirsiniz. Dediğim gibi normal ve kuru ciltlerin sevebileceğini düşündüğüm bir fondöten. Ama beklentiniz kapatıcılık anlamında çok olmasın. Tek kat uygularsanız az kapatıcılık elde edersiniz. Ama 2 kat uygularsanız da orta kapatıcılık elde edebileceğiniz ince yapıda bir fondöten. Estee Lauder Invisible Fluid fondöten. Bu fondöten gerçekten son derece hafif ve ciltte ağırlık yapmayan bir fondöten. Zaten vaat ettiği de bu ve gerçekten vaadini gerçekleştiriyor. O kadar hafif ve uçucu yağlar var ki içinde mutlaka fondöteni kullanmadan önce zaten şu şekilde bir çalkalamanız gerekiyor. Çalkaladıktan sonra da cildinize hafif bir şekilde uyguluyorsunuz. Zaten çok ince bir yapısı var ve saten bir bitişi var. Ben çok severek kullandım bunu. Fakat renk seçeneğinde biraz zorlanmıştım. Bunun rengini de mutlaka açıklamalar kısmında yazacağım. Kendi cildime kullandığım rengi. Eğer hafif, cildime nefes aldıran ve maske gibi durmayan bir fondöten istiyorum diyorsanız Estee Lauder'ın bu fondötenini mutlaka cildinize bir kez de olsun denemenizi tavsiye ederim. Clarence'ın Everlasting fondöteni ile devam ediyorum. Bu fondöten bence tamamıyla karma ve yağlı ciltler için uygun. Çünkü içeriğinde son derece pudra içeren bir ürün. Yani sürdüğünüz anda tabii ki likit yapıda ama bir süre sonra pudramsı bir duruşa ve mat bir bitişe sahip oluyor. O yüzden yağlı ve karma cildi olan T bölgesi benim gibi çok yağlanan kişilere tavsiye edebileceğim bir fondöten. Fakat pudra kokusunu çok sevmiyorsanız belki biraz kokusu sizi rahatsız edebilir. Çünkü yoğun şekilde yüzünüze sürdüğünüzde pudra kokuyor. Bununla beraber yine 15 güneş koruması var. Cildinizi nemlendiriyor. Gerçekten kurutmuyor cildinizi. Ne kadar içi pudralı bir fondöten de olsa yüzünüzü sildiğinizde bir pullanma ya da cildinizde bir dökülme hissetmiyorsunuz. O yüzden yağlı ve karma ciltlere yine denemelerini önerebileceğim bir fondöten. MAC'in Studio Fix Fluid fondöteni ile devam ediyorum. Bu son dönemlerde aldığım bir fondötendi. Yazın hafif bronzlaşan tenimle tam uyum sağlıyordu ama artık kışa girdiğimiz şu dönemlerde cildimle benim ufak ufak açılmaya başlayınca birazcık turuncu kalmaya başladı cildimde. O yüzden şimdilik bunu bir köşeye koydum. Bir süre daha zannediyorum ki kullanamayacağım.
Yine söylemem gerekirse ambalajla ilgili bir şeyde uyarmak isterim sizi. Satın alırken şu şekilde pompası olmuyor. Kapağıyla beraber satın alıyorsunuz. Ama MAC'te satılan pompalardan da satın alıp takarak rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Ben pompalı şekilde uygulamayı seviyorum. Bu fondöten yine bence yağlı ve karma ciltlere daha çok uygun bir fondöten. Çünkü pudralı bir yapısı var. Gün içinde tamamıyla cildindeki yağlanmayı kontrol etti mi derseniz hayır. Gün içinde bir kere de olsa ya da 2 kere de olsa, maksimum 2 olmak üzere cildimi pudrayla kontrol altına almak ihtiyacı duydum. Ama bunun dışında bitişini çok sevdim. Eğer çok mat bitişlerden hoşlanmıyorsanız, böyle ışıltılı bir mat bitiş seviyorsanız MAC Studio Fix Fluid'u bence çok sevebilirsiniz. Çünkü cildinizi böyle çok donuk ve sağlıksız bir şekilde matlaştırmıyor. Işıltılı bir matlık veriyor. Evet, dediğim gibi gün içinde yine 1-2 kere burnunuzu, alnınızı ve çenenizi kontrol altına alma ihtiyacı duyuyorsunuz ama gün içindeki kalıcılığı da bence bu fondöteni oldukça cezbedici bir şekilde kılıyor. Birçoğumuzun bildiği L'Oreal True Match fondötenle devam ediyorum. Bu fondöten orta kapatıcılığa sahip bir fondöten. Daha çok karma ve yağlı ciltler için öneriliyor. Fakat ben karma bir cilde sahip olmama rağmen ben de çok fazla parlama yaptı. Bilmiyorum, tabii ciltten cilde göre de tabii ki fark eder. Orta kapatıcılı, fakat ben 2 kat uygulamama rağmen cildimdeki gözenekleri çok iyi şekilde kapatmadı. Niye bilmiyorum. Yine söylüyorum, belki size daha iyi kapatıcılık sağlamış olabilir. Bununla beraber yapısının ince olmasına gerçekten bayıldım. 2 kat uygulamama rağmen gün içinde hiçbir şekilde cildimde ağırlık yapmadı ve cildimin nefes aldığını hissettim sanki. Maske gibi durmadı cildimde her şeyden önce. Tamamıyla cildimle gerçekten tonu eşitlendi diyebilirim. Ama çok fazla parladığım için ve gün içinde de çok fazla pudra uygulamak zorunda kaldığım için True Match'i bu aralar pek tercih etmiyorum. Sıra Giorgio Armani'nin Luminous Silk fondöteninde. Bu fondöten benim için biraz hayal kırıklığı olan bir fondöten aslında. Çünkü bloglarda ve vloglarda çok fazla önerilen ve met edilen bir fondötendi. Ama her zaman söylüyorum, tabii ki ciltten cilde ve beklentiye göre çok fark var. Her şeyden önce az ve orta kapatıcılı bir ürün. İlk sürdüğünüzde ilk katta az bir kapatıcılık elde ediyorsunuz. Ancak ikinci katta orta kapatıcılık elde edebiliyorsunuz. Yapısını aslında True Match'e çok benzetiyorum. Çok ince bir yapısı var. Kesinlikle cildi nemlendiriyor ve cildinizi kurutmuyor. Bir ağırlık hissetmiyorsunuz gün içinde. Cildiniz bence fondötenle bütünleşiyor her şeyden önce. Maske gibi durmuyor. Fakat yine de benim çizgilerime çok fazla doldu. Gözeneklerimi kapatmadı. Beklentim biraz bu anlamda böyle bir ipeksi, adı da üstünde, bir silk, bir ipek bitiş bekliyordum. Ama öyle bir ipek bitiş yaratmadı. Dolayısıyla gözeneklerimi ve çizgilerimi kapatmadığı için bir daha satın alacağımı zannetmediğim bir fondöten oldu. Şimdi sıra Dior Skin Icon fondöteninde. Bence bu fondöten tamamıyla yağlı ve karma ciltler için uygun. Hiçbir şekilde normal ve kuru ciltlere önermeyeceğim bir fondöten. Çünkü çok fazla pudralı bir fondöten bu. Sürdüğünüz anda zaten yapısına bile likit diyemeyeceğim. O kadar yoğun bir yapısı var ki ambalajın içinden bile çok zor çıkartıyorsunuz. Çünkü çok pudralı ve çok yoğun. Ama benim gibi karma ya da yağlı bir cildiniz varsa bu fondöteni gerçekten çok seversiniz. Gün içinde belki nemli bir süngerle uygulamak daha iyi olabilir. Çünkü tamamıyla bir porselen ve maske etkisi yaratıyor. Kapatıcılığı çok yüksek. Gece için, özel günler için, işte düğün, nişan, bu gibi günlerde çok sevdiğim ve kullandığım bir fondöten. Gün içinde dediğim gibi çok fazla maske etkisi yarattığı için bunu çok tercih etmiyorum. Daha çok gece dışarı çıkarken bunu kullanıyorum. Fakat ne yazık ki bu ürün piyasadan kalkmış. Ben de bunu yeni öğrendim ve çok üzüldüm. Artık satılmayacakmış. Ama yine de belki Dior'un buna muadil yeni bir ürünü mutlaka çıkmıştır. Bunu da araştıracağım. En sona Chanel Lumiere Velvet'i bıraktım. Çünkü bu benim son satın aldığım bir fondöten ve en çok sevdiklerim arasına girdi. Özellikle de zaten bunu uygulayarak göstermek istedim. Önce isterseniz bir fondötenden bahsedeyim. Fondötenin kapatıcılığı orta ama 2 kat uygularsanız yüksek bir kapatıcılık da elde edebilirsiniz. Tamamıyla yine karma ve yağlı ciltlere uygun bir fondöten. Çünkü pudra bazlı. Bitişi tamamıyla kadife. Mat demiyorum, saten de demiyorum. Tam ikisinin ortasında kadifemsi bir bitişi var. Zaten cildinizi elinize sürdüğünüzde de o kadifemsi dokuyu hissediyorsunuz. Sanki fondötenin altına matlaştırıcı, kadifemsi etki yaratan bir baz sürmüşsünüz gibi bir etkisi var bu fondötenin. Ben duruşunu çok sevdim. Şimdi uyguladığımda umarım siz de seversiniz. Ben bu fondöteni daha çok kabuki fırçayla kullanıyorum. Şimdi de öyle kullanacağım. Cildimin sağ tarafını uygulayacağım. Önce minik noktalar halinde alıp
Hemen matlığı hissediyorsunuz bu arada sürer sürmez. Burnumun tamamını uygulayacağım. Fondötenin uygulanmış hali cildimin tamamıyla sağ tarafında görebilirsiniz. Başta da bahsettiğim gibi daha çok karma ve yağlı ciltlere önerebileceğim bir fondöten. Çünkü pudralı bir fondöten. Pudralı olduğu için dağıtırken hemen donabiliyor. O yüzden elinizle değil de yine fondöten fırçasıyla veya daha doğal bir görünüm istiyorsanız, böyle pudra dursun istemiyorsanız cildinizde ve mat bir duruş istemiyorsanız nemli bir süngerle uyguladığınızda çok güzel sonuç alabilirsiniz. Daha saten duruşlu ve daha ışıltılı ve daha doğal durur cildinizde. Ben iki şekilde de duruşunu çok sevdim yani. O çeşitliliği hoşuma gitti. İstersem daha mat bir bitiş sağlayabiliyorum ya da nemli bir süngerle uyguladığımda da daha doğal ve saten bir bitiş sağlayabildiğim için bu fondöteni sevdim. Şu aralar en favori fondötenim, zaten en son aldığım fondötendi. Zannediyorum ki bir süre daha makyajlarımda bu fondöteni göreceksiniz. Fondöten incelemesi videomun sonuna geldik. Yararlı olduğunu umut ediyorum. Umarım bundan sonraki fondöten alışverişinizde bu çektiğim videodan da yararlanırsınız. Eğer sizlerin de benim bu kullandığım fondötenler arasında kullandıklarınız ve tecrübe ettikleriniz varsa yorum olarak bırakırsanız çok mutlu olurum. Eğer videomu beğendiyseniz ve yararlı bulduysanız beğenmeyi lütfen unutmayın. Kanalıma yeni geldiyseniz, videolarımı beğenirseniz, abone olursanız çok çok mutlu olurum. Beni merveozkaynak.com'dan da takip edebilirsiniz. Videolarımın tüm detaylarını merveozkaynak.com'da da bulacaksınız. Sosyal medya hesaplarım da orada mevcut. Facebook'tan, Twitter'dan ve Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yorumlarınızı, önerilerinizi her zaman bekliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.